Halo bay asung hainu hai lamso ani tin chikon sa video ngai Aswk din dore wai ang video khai jagya tamni ngai o video o jaga to mai simi busula phununa ba ngai joto ne chele jai thanai apni bai ang sat chele khainani ngai tin ngai ang taisa khaiya kha ngai tin ngai ang bai baksa tongai ani monai bung nibo exam pai kha ngai exam pai khang ga bo tin ngai ang bono tununya ngai boroni orobat tongai phinai ang thangjagia emne je Durga Puja dangkha Durga Puja phuruk thangmani Durga Puja phuruk ang thangmani hangkai aprongni simin ang thangjagia bo kisa balokha emne forman hai rogong khnata hangkai boroni oro tini thanai hangkai norok nai tongni tabung gang tirok tuku bai ekdom fresh bai tabu kisa bedok thingma khaina hangkai norok ani blog no soya sang nai tongni norono ang busik jorate phunuman ang phunugana tabo hangkai samung rok khaibekha bedok thik khaibekha hangkai tabo monai gong to exam dana thangjak tini bini last exam hangkai ani khaito obose 21st ni simin hangkai obono bini exam dei paibekhaino serapsa tongai re song nalaye emne ekta duita rokono thana nei tongo hangkai noro so yasang nai tongdi ani blog no already tiareng jang tamongkai thana bagai hangkai serapsa thuna hanmani kam khai mutri malia tamni bagai hangkai jeba thana hanai wak tong no butha jakai kafram hai ga kafrai tong sibu no thana musung jamoni ba tau ko o kafra nai ni mukhang tamo tai sogai lia ma hai jemne hangkai narok nai tongdi tabo ang ongkhor nai tabo ang Kalyanpur hima jaga phai sobai ja gari man ja kimi thangui tongo go yang phati tamo hun dinan hajari ja non parani bo binai chamni wa binai chamni thain tongo kimi Kalyanpur ni kimi pura khok chi le body gina le kimi ro manta busule gari bai mang thana ba Why so we don't think about Nango? No, pull gana so by chang. I did that pull by. You can idea. Ask him for me. Pull. I don't. Night away to go. Oh, there no. Ask him for. I go. And I throw young thing light Hamanta. Oh, there are backlight. He can. Aswk for film ni full na dia besu nai thok aswk jora sobai khu mar khalai kha na re oda single lock ta phai double lock se oda phai tamong ke single lock ni bagi ado full double lock ni bagi simi ang hai ini by mistake phai jaw oro tamong ke ang single bagi double
one thirty मारो ना हमने चलिए हो गए tabung gang sobai kya oh mulai kumpulnya aro koboran ini aku guys ada gawa jarak Kalyanpur ni ani blog naik to naik to Simon na guys gawa bang koboran ni tas maro pijja ayang go check out view guys nadi angko view onek kita korma aram nango haise pra abang koboran ni Simpolo jagawo onek akor koto tong hai sang ekbar forum pro onek akor koto jagawo ayang lagi sirai rong ngai tongo kejur bukan rong aram le nango hai se kheta koto ma ekdom nai tho ang tabo sari jora ba kisa yang thaisim Berai Na Fyjak yang kunudi o parani mong tamo sido yang thamne parani mong tamo Keto para. oh kheto para po Kalyanpur ni kheto para e ang oja Fyjak hanggang ka ang puila phepro hangkai obo pis lo khaide ge boto olam so nya hanggang yang naji mairo yang ka borkha oja mairo borkha baksa jaga boye kota obono sari jora ba kisa nova chipsi ekdom thanda angni tongo aram na heba kisa Berai Na Fyjak tabung kai ayang kheto para dahan ayang phasing go Berai rok phaika tabung ya kong yak sui tabung share asugui mobile charge po Fyjak ngang mobile charge na ne tongo ngang kai munai gong song kai restaurant tibre na bagi se sing borong ni oro phaimani ngang kai borong kai restaurant tibre na bagi thangjak ngang kai ang tagok serapsa mobile charge segana ngai charge sebai normal malayana ngai adu blog non norok to yasak nai tongi omrok phaikal dabo ni tamantai theja hai ongko dia tabong gang favorite ba sana ma phayo kata ko yang nai di yang go beri ngai thok nana pra sunflower hai ngi tongo nana ne ro kwaisa na Fyjak gang kada khana thokja nana Tama dong mana guys ini video asal sini mai dok sabai ka tabong mai dok sabai apa bai tabong itu sini kan guys ambai the next vlog of